Shibutiso leishi landelaka. Shana shikwembu shitumbulu shile matil namisaba na. Tlamulo, ina. Shikwembu shitumbulu shile matilo nimisaba shi entlela kutikuri se hisona. Tipisalema 33 verse 6. Aivoneni verse. Bibele yeri matilo ma endli wile Jehovah. Subul lishaku evolution. Diondolei dionisiwaka lishaku vanuba huma shihari. Ibungwa. Not true. Because the Bible says that God created all things. All people come from God's hand, specifically, ihuma rito Jehovah. Subul lishaku, God's word is so powerful. Loko shikwembu shiku. Diambu ri endliwile. Loko shikwembu shiku. Mapapa ma endliwile. Loko shikwembu shiku. Loko shikwembu shi hefemula. Loko shikwembu shiku. Shikwembu shiri munu. Kumbe shihari. Kumbe nyoka. Kumbe homo. Kumbe nyeleti. Shilo leshi shi endliwile. Hirito rayushikwembu. So hivon lishaku hinkwash shi endliwile Jesu Christe. I pushitin. Shibutis. Shana shikwembu shitumblu shile matil namisaba na. Ina. Shikwembu shitumblu shile matil nimisaba shi endlela kutikuri sa hisona. Tipisalema 33 verse 6.